Heqbyaer yawhuiq 8 yawnyir 1-anr, Pawrluv aqdui aerluf-eu garkawv heu dawqtawvluf-eu uqdzan-aq laer boftaq-euq mae. Aqdui maeq ngae aryaer huiq-eu tsanr-anr marjawv ni bimawr shawrlar mawf-eu ma. Aqjeq mirnae nga, nawr sharnoeq ngae aqjox-aer ngaeq-eu narhaq muiqdzaeq nga. Uqdzan naeq-aer tiqjeq maqtaf ni ngaeqngaeq ir-eu heu laq? Maqngeur nar, aqyawf jeq yawq yawluiv luiv-aer bijav-awr uqdzan naeq-aer taf-eu garkawv deuq laq? Aqdui aryaer huiq-eu tsanr yawkhav-aer ngaeqkeuv nar, narhaq luf-eu deuq-anr nuima anrni maqaer, ghovshaw lerni maqaer, aryaer huiq-eu tsanr noeqtaq nyani maqaer cawba naeq-eu mae. Tov-aer nar, aqdui aryaer huiq-eu tsanr yawkhav-aer aqjox-aer ngaeqkeuv nya-eu nga. Aqdui aqjeq gharduq maeq-eu, aqjox-aer bipyeuf lar mawf-eu laer jeqhu ya sharnoeq taq-euq mae. Aqdui aqjeq gharduq maeq-eu laer maqsiq nya nar, narhaq luf-eu deuq jir ni gardanr tsoeq-eu jeq maqza. Aqdui dawqmaeq maeq-eu teu nar, garkawv dzawrnaeq-eu, nuima-anr gheu pyawr-eu, ghaq bif-eu, narhaq luf-eu deuq-anr lavnoeq naeq-eu, maqngeur nar yawqjeq yawq-eu gharduq de laq? Yawjeq majeq, nymrjir-euq lafkhoer tiqghaq nav bishir-euq maernmr naeq-aer ghofdaef lar-eu garkawv jaluf-eu laer aer-awq. Aqdui yanoeq taq-eu jeq nar, ghaq bif-awr nuima lavsar naeq-eu heu mae. Aerkhawf, ghofdaef lar-eu garkawv-anr maqjan-eu, sarkir maqngeur-eu yuifnyir deuq naeq-aer ngaeqcawq ngae nar, aqyawfmaf-euq nuima-anr gheu pyawr-eu gharduq yanoeq tsov taq-euq mae. Aqyawf kawv yawf-anr arpyar daqtaq-eu jeq maqdur ler-eu mirnae, aryaer huiq-eu tsanr tser-eu jeq khawf beugar nya-eu mae. Teumirnae laeqhmq ngae, arpyar daqtaq-euq gar le dov nya-awr, aryamq lafkhoer yawmuiq-aer maeqjir nyani cawba naeq-eu, aryaer huiq-eu tsanr-anr taef-aer tser. Khoernar, maeq-eu garkawv aqyawf kawv yawf-anr yawtsaq tsaq-aer yurtaq. Aqdui yawqha-anr narhaq luf-eu deuq aqjox noeq nga. Aqyawfmaf-anr maqshaw-eu, nuima maqtsaq-eu aqjeq nga laer ya narhaq-eu mae. Maqdiq nar, dawqmaeq maeq-eu artaf lafkhoer, aryaer huiq-eu tsanr hawr-eu, aqyawf kawv yawf aqgar bijav-eu laer laeqhmq naeq taq dzeur-euq mae. Teumirnae, heupov maeq-eu arpyar nar aqjeq nga laer yawmuiq-aer siqnya-awr, aryaer huiq-eu tsanr teudeuq arpyar teu lekeuv nyani aqjox-aer cawba naeq nga laer haw-eu gharduq, dawqmaeq maeq-eu artaf-anr yawmuiq-aer pyaev tser. Maqdiq nar, aqdui narhaq luf-eu deuq-anr garkawv uqdzan maqbi ngaer mawf-a. Teumirnae, aryaer huiq-eu dawq maqngeur nar, dawqtsuif durler-eu dawq-anr tiqkhaeq maqtaq ngaeqkeuv. Narhaq luf-eu deuq, aryaer huiq-eu tsanr ghawqmya tsanr maqnoeq taq nya-a. Teumirnae, ghawqmya tsanr taqngaeq keuv. Maeq-eu garkawv yawmanr khawf, aryaer huiq-eu tsanr nyiq tsanr smq tsanr ngaeqkeuv nar ghaq-a. Garkawv yawzaq deuq-anr ngaeqkeuv ngae, aryaer huiq-eu tsanr naeq-aer aqjox taf nga laer jir dzawrnaeq, nuima anrlar paq-aer ghae nga laer noeq-awr, heukawv naeq-aer maqtaf-euq garkawv deuq-anr taqdawv lanq. Aryaer huiq-eu tsanr aqyawf tsanr aqyawf yawmar mar bighae gharduq, aryaer huiq-eu dzair tiq tsanr par ir-eu laer ghae ngae, aryaer huiq-eu tsanr tiqdawq nyiq dawq ngaeqpov khof nya mae. Maqngeur nar, aryaer huiq-eu tsanr deuq-anr ardanq bae-eu dawq hawr-eu arsaq saq-eu dawq-anr ngaeqkeuv nya-eu mae. Dawqmaeq maeq jir ngae narhaq luf-eu deuq, aryaer huiq-eu tsanr noeqtaq nya paq-aer yabi ghae-eu mae. Aqdui maernmr heughaq dawqmaeq maeq ngae, aryaer huiq-eu tsanr aqgeu tsanr nga laer haw-awr, aqyawf aqjeq garkawv maeq nga laer haw kar-euq. Aqdui, Dawqdaq yawhuiq 28 yawnyir 1-anr tiqkawv lof-aer gui kar-euq. Heudeuq-anr, yawshuif yawdawr tsawrhaq-anr khaqduq ni ghae-eu jeqzaq naeq-aer sheucaev taq-euq mae. Heugar aer-eu, maqshuif maqdawr-eu tsawrhaq deuq-aq, aqcawq maqcaw tae gar guvguv-aer caev-eu mae. Aerkhawf, yawshuif yawdawr tsawrhaq arlaq jaqshir lof-aer khaqduq ni daef-eu mae. Nawr khawf ngar khawf, arlaq jaqshir lof-aer pyeuf nya mae. Sharnoeq hawsher. Jarlif bof-euq teughaq arlaq jaqshir-anr yawmuiq-aer siqnya-eu mae. Teunar, garhu Irsaqleqlav mirkhanq-anr arlaq jaqshir ghawqmyani jawr-euq mirnae mae. Aerkhawf, nymr nar maqpar jawr mae. Arlaq jaqshir joeq-eu tersar yawmyaq lar kaq gar gaq keuv ir-awr, naqliq 1 laf lafkhoer 40 lar caev-eu mae. Aqyawfmaf ghaqkhav duidui-eu mae. Aqyawfmaf nae tiqpov tsawqdawq ghae-euq teu nar, khaqtsaev zaq-euq kanqlanr khawf khaef ir nya-eu mae. Jarlif-anr nafshuir ni haw-anr lef-eu laer aer-eu pardmq-anr, arlaq jaqshir heu nar-aq, yawtsaq yawdawr-anr bisiq-eu jeq laer aer-eu naeq-aer tsaqler nga laer aer-eu mae. Teumirnae Yeqsur-anr Yurdav tsawrjeuq-euq arlaq jaqshir laer kur-eu mae. Nawq-anr aqyawf aqjeq garkawv maeq-eu laer siqlar mir-a lor. Arlaq jaqshir-euq garkawv nga laq? Yeqsur-euq garkawv nga laq? Maqngeur nar, yawshuif yawdawr tsawrhaq-euq garkawv nga laq? Mardir nar, garkawv uqdzan-aq, Yeqhawrbaq aqdui-anr khaqduq ni bighae lar laer mae. Aqyawf aqjeq-euq aryaer huiq-eu tsanr ngaeqkeuv nga. Yeqhawrbaq nar, marmarni ghae-eu nuikhaq-euq dawqpaeq dawqpur pyeuf mae. Aqdui, aqyawf dawqmaeq maeq gar tiqpov parhaw ma. Heupov aqyawf garkawv uqdzan hawr-eu aryaer huiq-eu tsanr-anr tiqkhaeq maqtaq aq jov-aer ngaeqkeuv nga laer hawtaq. Aqdui, Dawqdaq yawhuiq 28 yawnyir 1-anr tiqkawv lof-aer gui kar-euq. Heudeuq-anr gui ngae, marmar ni khaqduq ni ghae-eu tsawrhaq nar-aq, aq jov-aer ghae nga laer haw ma. Heugar aer-eu, maqsiq maqdawr-eu tsawrhaq deuq-aq, aqcawq maqcaw tae gar guvguv-aer caev-eu mae. Aerkhawf, yawshuif yawdawr tsawrhaq arlaqjaqshir lof-aer khaqduq ni daef-eu mae. Aqsurghaq nga, marmar ni khaqduq ni ghae-eu yawshuif yawdawr tsawrhaq mae. Kakhof-eu jeq-anr jan-awr, Yeqhawrbaq nuikhanr shirni daef-eu deuq mae. Yawshuif yawdawr tsawrhaq aq jov-aer ghae-eu nga. Aryaer huiq-eu jeq nar-aq, nuikhaq heu nar-aq, yawqha-euq lafkhoer nae dovlar-awr, dzawrgor gar nae maqaer, daef-eu artiv-anr nae maqaer, anrlar-eu maqngeur-a. Aqdui Yeqhawrbaq naeq-aer cawqcawq gar nae anrlar-eu mae. Teumirnae, aqdui tsafgaq-ir ngae guv-eu maqloq-aq. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui Yeqhawrbaq nuikhanr shir-eu jeq mrluf-awr, aqyawf khawf aqdui-anr bae ghaq bif-eu mirnae, heu nar-aq, aqdui-anr khaqduq ni tsafgaq peuq ni cawba naeq-eu mae. Nymr pov nar-aq, aqyawf Jarlif ardeuv-anr maqgui minav-aer, aryaer huiq-eu tsanr hawtaq laer aer-eu mae. Aqyawf aryaer huiq-eu tsanr naeq-aer maqtaf-eu, maqloq-eu garkawv-anr maqngaeq keuvni yanr-eu mae. Khoernar, narhaq luf-eu deuq-anr aryaer huiq-eu tsanr bisiq nya-eu gharduq, aqyawf aryaer huiq-eu tsanr nar laer aer-awr, garkawv uqdzan paw bi ir ghae-eu mae. Aqdui dawqmaeq maeq ngae maqaer, tsafgaq-ir ngae maqaer, aqdui nae maeq-eu dawq yawawq-aer marjawv ni ghovshaw lar-eu jeq yabi pyeuf-eu mae. Aqdui-euq nuinoeq arpyar daqtaq-eu jeq hawr-eu garkawv uqdzan naeq-aer tafler-awr, aryaer huiq-eu nyiq tsanr smq tsanr-anr yawmar mar laer bijav nar, narhaq luf-eu deuq-anr caw tae-eu awq-eu uqtaf, aryaer huiq-eu tsanr deuq-anr noeqtaq jir nya-eu mae.